Geutanyoe pih hana meupeue-peue jeuet keulawan nyan. Piléh duson, meupaké meuthon. Eh? Piléh keuchik, meupaké meuthon. Piléh DPR, meupaké meuthon. Piléh bupati, piléh gubernur, piléh presiden, meupaké 5 thon. Presiden ka ilantik kali keudua, beungéh phon gohlom seuleusai. Nyan putra tapeubuet. Cukôp reuloh nyan. Leubeh-leubeh bak geutanyoe inoe Aceh. Bak geutanyoe inoe Aceh istimewa bacut. Mana istimewa bacut pun beda ngon gob. Bak gob hana iseurang. Ulama berpolitik hana iseurang. Bak geutanyoe iseurang. Bak gob teungku meupolitik hana iseurang. Inoe di Aceh iseurang. Lôn teuingat lôn almarhum Ayah Sop. Allahummaghfir lahu. Yoh gohlom jeuet keu cawagub ureueng, hana soe kheun bui keu gobnyan. Watèe ka jeuet keu cagub, na nyang kheun bui. Gara-gara cagub kah. Beurang kapeue kheun lé ureueng, lé bansa mulia. Ka eu bak TikTok, eh. TikTok, bak TikTok, bak FB, nyang kinan gubernur Aceh tu. Cukôp carông ureueng bak TikTok, eh. Ikula hana, tapi siap jeuet keu gubernur tu. Ikula hana, siap jeuet keu bupati tu. Cukôp carông ureueng bak TikTok, eh. Ya i luwa TikTok, eh, salah mandum-mandum, eh. Bahaya that nyan tu. I kamoe sikalon neupeurunoe lé ayah. Lôn neupeurunoe lé ayah Sop 2016 teuntang politik. Jangan politik berdosa. Jangan berpolitik untuk berdosa. Jangan berdosa dalam politik. Kali neupeurunoe. Sehingga meuteue nyan na tajaweueb-jaweueb nyan bak media. Hana jaweueb, dah hana bijaweueb. Dan kan neupeuleumah lé Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa sebenarnya Tusop? Nyoe kan? Lé hana lé neupeuleumah tanda keikhlasan beliau. Neupeuleumah tanda, apa kheun, kesukaran dan kesabaran beliau. Ditakziah lé semua kalangan, dari semua pelosok, dalam dan luar negeri. Ilôn na nyang lôn dong nungku 15 jeuem lôn preh jamé. 15 jeuem meuputa-puta ikeue musala nyan. Han reumpok duek. Dari poh 7.30 ke poh 12, dari poh 8 ke poh 12 malam. Jai that-that ureueng Samadiyah. Ia aneuk sikula min nungku. Ia aneuk sikula min ipeusaho sumbangan tapi keudroe-droe geujak guru, geujak perwakilan, jak Samadiyah. Yang di luar kabupaten. Di Tarim, di masjid-masjid di Tarim, di kawasan, apa kheun Habib Umar, banyak yang salat gaib, banyak yang membaca Samadiyah. Di Pare, Jawa Timur, peugöt doa bersama untuk Tusop. Dari Mekah ditakziah, diucapkan kata-kata takziah, meudoa. Dari Palestina juga demikian. Ureueng geutanyoe hana piléh sareuen. Asai ka meukaleueng ngon hon, nyan ka kheun lé teungku, ka kheun lé ulama. Bahaya ya, nyan. Lôn thon 97. 97 jameun. Ipeugah-peugah lé gob lôn dai kreueh ipeugah jameun. Seubeuna jih kon kreueh, karena lôn bela ulama watèe nyan. Thon 97 nyan, lôn meuntèe dayah. Karena na ureueng dakwah watèe nyan kheun keu ulama teupeudeuh. Dudoe nyan lôn peue kheun lôn kaleueng gata nyan. Lôn peugah teuk soe salah. Ulama hana salah, nyang salah pulan. Maka nyang gab tu bak peugah-peugah atra nyan kan bak pasca dom atra nyan. Ya. Bahaya nyan, Teungku. Ya. Mai geutanyoe pu, na, hana tajaweueb, na setuju, hana setuju, setuju, hanjeuet setuju, tapi hana pu tajaweueb lewat media nyan. Bak meunan geutanyoe. Lewat lam media droeneuh bèk neu-share, bèk neubagi-bagi lé. Meuneubaca bèk lewat. Até neubagi lé droeneuh, idroen na ngon meuseujih 5000, rab neubagi lé droeneuh, ikalon lé ureueng 5000 laén. Meuseu droeneuh mupat inan, ikalon lé limong droe ureueng, sama deungon droeneuh neumupat untuk limong droe ureueng. Meunyoe neukeuneuk taubat teungoh payah neujak peusulét droeneuh ikeue ureueng 5000. Cara taubat dari mupat. Payah tapeusulét droe teuh. Payah takheun meunoe, lôn nyang ka lôn peugah keu Teungku Pulan, beuneuteupeu lé droe, lôn nyoe adalah ureueng dusta. Ya, payah kheun meunan. Nyang hana ipeumeu'ah lé ureueng nyang taupat, hana ipeumeu'ah lé ureueng nyang tacaci, hana ipeumeu'ah lé ureueng nyang tafitnah, nyan han tamong syeuruga walau tujoh goe neujak u haji. Han tamong syeuruga. Meutheun bak pintoe syeuruga. Oh, neupeugah lé droe, hai haji nyang mabrur, balasan jih keu nyoe syeuruga. Beutôi, haji nyang mabrur tidak ada balasan selain daripada syurga. Pertanyaan pertama, apakah haji kita mabrur? Jawab, haji kita mabrur. Haji yang mabrur, balasannya masuk syurga. Tapi anda akan tertahan di pintu syurga apabila masih punya kaitan dengan hamba Allah Subhanahu wa Taala. Hase ngon subhanallah, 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 33 goe, alhamdulillah, 33 goe, abéh ubena dosa, walau dosa lagèe anoe bak binéh panté. Nyan dosa ubit-ubit yang tidak berkaitan dengan manusia. Adapun dosa rayeuk butuh kepada taubat nasuha, dosa yang berkaitan dengan manusia harus lakèe meu'ah bak manusia. Meunyo hana meu'ah bak manusia, hana meu'ah bak Allah Taala. Bak siuroe Nabi deungon duek-duek. Tiba-tiba Nabi neuklik. Hana treb lheueh nyan Nabi neukhém. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon bunoe neuklik, jinoe ka neukhém?" Neujaweueb lé Nabi, "Neupeuleumah lé Allah Subhanahu wa Taala dua droe umat lôn dimeudawa-dawa di hadapan Allah." Meudawa-dawa di hadapan Allah. Kheun sidroe, Teungku A meuteuk. Ikheun lé si A, "Ya Allah, ya Tuhanku, neucok hak lôn bak si B." Nyoe di uroe kiamat teuk. Deuh neukalon lé Nabi, neupeuleumah lé Allah. Neujaweueb lé Allah, "Hai B, pulang keudeh hak si A." Ijaweueb lé si B, "Ya Allah, ya Tuhanku, amalan keubaikan lôn ka abéh. Hana peue lé lôn jok keu si A." Singoh geutanyoe bayeue hak gob ngon keubaikan geutanyoe mi. Keubaikan geutanyoe nyang tapeubuet uroe nyoe lam donya nyan adalah untuk bayeue hak gob singoh watèe uroe akhirat nyang hana seuleusai uroe nyoe dalam donya. Maka ijaweueb lé si B, "Ya Allah, Tuhanku, hana lé keubaikan lôn, ka abéh." Ijaweueb lé si A, "Ya Allah, meunyoe jih hana lé keubaikan untuk ijok keu lôn, keujahatan lôn neuyue tanggong bak jih." Nyan, watèe ikheun lé si A keujahatan lôn neuyue tanggong bak jih, nyoe neuklik Nabi. Neuklik Nabi. Kemudian nasihat. Neukheun lé Allah Taala, "Bandua gata ngieng keudeh." Ingieng teuk lé si A, mahligai sangat indah. Itanyong lé si A, "Ya Allah, keu soe ya Allah neupeugét mahligai nyan? Oh, kepada para malaikat? Kon. Para rasul? Kon. Para aulia? Kon. Keu soe ya Allah mahligai nyang lagak nyan?" Neujaweueb lé Allah, "Mahligai nyan keu ureueng nyang sanggob memberi harga." Itanyong lé si B, "Peue teuma harga jih, ya Allah?" "Bak gata na harga." "Peue teuma harga, ya Allah?" "Maafkan segala kesalahan si B." Bak watée nyan barô jaweueb lé saya, "Meunyoe meunan ya Allah, ubé na keusalahan si B, ka lôn peumeu'ah mandum." Lheueh nyan Allah perintahkan si A dan si B bergandengan tangan masuk ke syurga dalam satu riwayat. Dalam satu riwayat, si A dan si B neupeurintah lé Allah Taala tamong syurga tanpa bergandengan tangan. Nyan inan muphom jih mi dan ayah. Si B ka jatah tamong syurga. Cuman na hak si A nyang hana ngon ibayeue lé jih. Si B pakon roh ipeumeu'ah. Si A pakon roh ipeumeu'ah si B. Karena ka itamong dalam masyiah Allah. Neupeuleumah mahligai nyang paleng indah agar si A dimaafkan kesalahan si B. Pakon itamong dalam masyiah Allah? Mungkin lé si B watée masa dalam donya hana asé diistihlal, hana asé ilakée meu'ah, tapi na keubaikan nyang ipeubuet keu si A. Maka jalan paling terakhir, mi dan ayah para pemuda sekalian, tobat sesama hamba. Jalan paling terakhir, lakukan kebaikan yang banyak, hadiahkan pahala kepada orang-orang yang punya haknya terhadap kita.